Мы Аушыджэр къуажэ дунейм сыт къыщыхъуми, адыгэм сыт хуэдэ ӏуэху диӏэу щытми, Аушыджэр ӏэмал имыӏэу ар щагъэлъапӏэу, цӏэ къыщраӏуэу, лъэпкъыр зыгуэркӏэ къыхигъэжэныкӏыну Роберт зэрыщытым куэдрэ куэд топсэлъыхь куэдым ящӏэр. Мероприятие нэхъ куу пщӏэ иӏэу щыщыӏэм дей селъэӏурэ абы теухуауэ тхыгъэ дахэ езгъэтхыу, уэрэд тхузэхилъхьэу. Езым и зэхэхыкӏэ иӏэщ, езым и гъэпсыкӏэ иӏэщ. Итӏанэ мыбы и усэхэр зым ещхькъым. Къэбэрдей-Балъкъэрым усакӏуэ дахэ куэд иӏэщ, ар уэрэд усэу ирехъу, ар усакӏуэ къудейуэ ирехъу. Мыбы ейр къахощхьэхукӏ. Тыгъэм чӏыгур зэришалӏэу зэрешалӏэ джы сыдэгущыӏэн сыфай, зыгорэ къиӏуатэ цӏыкӏумэ, сэ афэдиз къасӏорэп, ау ежь къэсэгъэгущыӏэ, седэӏу. Адыгэр псом япэ иригъэщыну хуейуэ и бзэкӏи сыткӏи гурэ псэкӏэ а ӏуэхум пэрытщи, фӏыуэ долъагъу. Зыкъомым дяпэ ищыжауэ, и мыхьэнэкӏэ, и щӏым и дахагъкӏэ, и фӏыгъэкӏэ, и лъапӏагъкӏэ мис апхуэдэу Роберт нобэ къытхэтщ. Къэбэртэе-Бэлъкъарым щыпсэурэ ткъошхэм сакӏэупчӏэу, ягугъу къэсшӏэу бэрэ къыхэкӏыгъ. Зы программэп къэбэртэе силъэпкъэгъухэм афэзгъэхьазырыгъэр. Къуаджэу Аушэджыр мызыгъэгум сыздэкӏуагъэм минитӏурэ ирэ илъэсым сыкӏонэуи зы чэщ-зымафэ къыщызгъэкӏонэуи хъугъагъэ, ау непэ сыкъызтегущыӏэщт цӏыфым икъэбар ащыгъум зэхэсхыгъагъэп. Иныбджэгъухэм сядэӏу зэхъум сызэгупшысагъэр зы, мыщ фэдиз шӏушӏагъэ зиӏэм джырэ нэс сыда тыкъытемыгущыӏагъ? Ащ иджэуапи згъотыгъэ. Къушъхьэ Роберт ущытхъуныр икӏасэп. Мы къэтыныр згъэхьазырыным пае бэрэ селъэӏугъ, ипсалъэ бгъэбылъы зэрэмыхъущтым ерагъэу къезгъэзэгъыгъ. Бэрэ уигъэгумэкӏыгъ, таурэ тызэгурыӏона пӏозэ. Сэ о къапӏо зэкӏэ къызгурэӏо, сыда пӏомэ тэ тадэжь кӏо къэбэртаехэр щэпсэу, зэхэтэхы бзэр. Псэури къэсӏуа, зэкӏэ къыбгурыӏуагъ. Мы телефонкӏэ дызэпсалъэт, дызэрыцӏыхутэкъым Светэ дэри. Мыращ сынэкӏуэнущ, мыпхуэдэу, мыпхуэдэу. Хьэуэ, Светэ, кхъа къеблагъэ, зыри камерэ умыӏыгъыу жысӏэу сыщелъэӏум, ар сыт щхьэкӏэ, мыра, мыра жиӏэурэ щхьэусыгъуэ щӏыгъэм мыпхуэдэу хэзгъэхьа. Уа, кӏахэмкӏэ сэ сагъэгурыӏуэкъым, дэри кӏахэр къыдгурыӏуэкъым. Фэ фи телевидением дэ сэ дауэ сыкъызэригъэлъэгъуэн жысӏати, мыр занщӏэу егупсысыхакъым. Атӏэ ди адыгэр зэрыӏыгъыжын щхьэ, зэрыгъуэтыжын щхьэкӏэ, Сэ адыгеибзэкӏэ сыпсалъэу, уэ къэбэрдеибзэкӏэ упсалъэу дызэрыуэршэрым мокӏи-мыкӏи едаӏуэу дызэрыубыдыжынкӏэ сэбэп дыхъун хуейкъэ, жери, мис ар къызжиӏэри. Тэрэзба къэсӏуагъэр? Зыри хьэуэ схужиӏакъым. Иджы согупсысри, сынодаӏуэри, уедэӏуэн хуейуэра, армыхъуам зыри хэлъкъым. Ары. Сэ жыпӏэр къызгуроӏуэ. Адыгагъэр изекӏуакӏэу гъэшӏэ гъогум къырыкӏорэ Къушъхьэ Роберт адыгэм и Мафэ тефэу тыӏукӏагъ. Ащи уегупшысэмэ, аущтэу хъунэу апшъэрэ кӏуачӏэхэм къызэрагъэзэфагъэм фэд. Непэ адыгэм и Мафэ. Мы мафэр Къэбэртаем щыхахыгъэу хагъэунэфыкӏы. Мы фэдэ мафэ щыӏэн фаеу олъыта? Сэ щыӏэн хуейуэ къызолъытэ, Светэ. Абы и жэуап уэстын. Иджысту диӏэщ куэд мы махуэр сыт къыщӏытхуагъэфэщар, ар сыт хуэдэ гуфӏэгъуэ? Нобэрей махуэр дэ ди махуэу щӏащӏар сыт жаӏэу. Ауэ сэ абыхэм жэуапу естыну сыхуейт мыпхуэдэу. Щапхъэу къэсхьын, япэ дыдэу мы махуэр щыдгъэлъапӏэм Къул Амир университетым щигъэлъэгъуат теплъэгъуэ дахэ. Псори фащэхэр ящыгъыу, мыуэду мафӏэр къахьрэ, сэ сыбжьэдыгъу, сэ сышапсыгъу, сэ сыубых, сэ сыкъэбэрдей, сэ сыадыгей жаӏэурэ, зырызу къихьурэ, я тхыдэм кӏэщӏу тепсэлъыхьыжурэ, псоми зэгъусэу зы мафӏэ щӏагъэнэжрэ, къэуврэ, ну, сигу дыхьати, Амир мыр къуажэм напшу щумыгъэлъэгъуэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым, жысӏэри къуажэм къэтша школым япэ илъэсым. Амир къэпсалъэри жиӏащ, мы нафӏэ псоми зэрыщӏэдгъэнэныр зыгуэрым шыкӏэ фащэ щыгъыу къыдихьам екӏу хъунут, жери. Абы щыгъуэм жылэм зыш, зы шу фащэ щыгъыу дэзгъуатэтэкъым. Зы хъумакӏуэ щӏалэ урысхэ ейуэ сиӏэти, уэрей зыш къысхуэпщэхуам сэ къэзлэжьыжынтэм, жиӏати, шы къыхуэтщэхури, къуажэм и унэм. Япэм яӏа фащэ гуэрым абыхэм къыхухэтх тхуапэри дэтшауэ дэдгъэхьауэ щыта. Ар щӏыжысӏэр иджы нобэ мы жылэ сэ сызыдэсым, ауэ хыфӏэдзи, фащэ щыгъыу шууей тӏощӏрыпщӏ, ну, и нэхъ мащӏэ дыдэу дэсщ. А зэманым джэгу едгъэкӏуэкӏам фащэ щыгъыу зыри сабий хэтакъым. Иджысту удыхьэу щытым, фащэ зыщыгъ сабий куэду а школ екӏуэкӏ сыт хуэдэ ӏуэхуми хэтщ. Сабийхэм фащэ ирагъэд а нобэрей махуэмкӏэ адыгэпсэ зы цӏыху тхуэмыщӏми, ар и уасэщ нобэрей махуэм. Лъэпкъ мэфэкӏхэм нахь лъэпкъ зэхашӏэр къагъэущы оӏуаба? Афэдэ мафэхэр тиӏэ зыхъукӏэ, нахьыбэу тызщыщ лъэпкъри тигупшыси зэкӏэ нахь къыгъэущыщт оӏо. Шэч хэлъкъым, шэч хэлъкъым апхуэдабзэу зэрыщытыр. А махуэм ди гупсысэри къегъэушри, ди щӏалэгъуалэм еттыну гъэсэныгъэр, адыгэпсэр зэрыхэтпщэныр мы махуэр сэбэп мэхъу. Нэгъуэщӏ мы махуэм щхьэусыгъуэ имыӏами, а махуэр сэбэп хъуу ди щӏэблэр ауэдэ гъэсэныгъэ зэрыхэтлъхьэмкӏэ сэ мы махуэр къытхуэзгъэфэщами, махуэр хэзыхами фӏыщӏэ хузощӏ, ауэдэ махуэ диӏэн хуейуи къызолъытэ. А упчӏэмкӏэ къызкӏезгъэжьагъэр ошӏэ, пэуцухэрэ щыӏэх, мафэ къэс тыадыг тэ, зы мэфэ закъоп тызыадыгэр. Слъэгъуащ. Сыт мыбы къикӏыр махуэ къэс дыадыгэ, нобэ дыгъуасэ дымыадыгауэра, нобэ пщэдей дымыадыгэура? Нобэ интернетым сихьэри слъэгъуа къудейщ. Махуэгъэпсым махуэ къэс щӏыхуу тхауэ, нобэрей зэрымыгъуэ къыхэщӏауэ, а адрей махуэхэм сыадыгэкъым, сыадыгэкъым, си махуэкъым, си махуэкъым, си махуэщ жиӏэу зы махуэр ауан иту. Ауанкъым ар. Адыгэм ди махуэ щыжытӏакӏэ, Нобэ дэ къэдгъэсэбэпыфыну сыт хуэдэри къэдгъэсэбэпу ди щӏалэгъуалэм яхэтлъхьэфыр яхэтлъхьэн хуейуэ мы махуэр сэбэп хъууэ къызолъытэри, мыр дэ ди махуэу щытын хуейуэ сэ си еплъыкӏэр ара, нэгъуэщӏ еплъыкӏэми седауэкъым икӏи хэзгъэзыхькъым зыри. Оркӏэ сыд узэрэадыгэр? Адыгэ лъэпкъым ущыщэу мы дунаим укъызэрэтехъуагъэм сыд зэхыуигъашӏэрэр? Зы лъэпкъ згъэикӏэкъым. Сыт хуэдэ лъэпкъми мы дунеижьым и пӏэ щигъуэтыжын хуей. Сыт хуэдэ лъэпкъым щыщри и лъэпкъыр фӏыуэ илъагъун хуей, и лъэпкъым щыщын хуей, и лъэпкъым и макъамэ ар жиӏэфу, игъэщӏэщӏэфу щытын хуей. Сэ сызэрыадыгэмкӏэ срогушхуэ, срогуфӏэ. Си лъэпкъ хуэдэ дунейм зыри темыту къызолъытэ, абыкӏэ бжыдыухын. Роберт зэрэадыгэм рэгушхо, илъэпкъ шӏу елъэгъу, къызщыхъугъэ къуаджэм ыпсэ хэтӏагъ, ыпсэ къыпызгъэкӏагъэу зыпӏугъэ зылэжьыгъэхэ янэрэ ятэрэ лъэшэу афэраз. Къушъхьэ Петррэ Жанусерэ лъытэныгъэ ин зыфашӏырэ цӏыф гъэсагъэхэу Аушыджэр щыпсэущтыгъэх. Роберт ятэу Хьацӏыкӏукъо Петр илъэс 23 гурыт еджапӏэм ипащэу ӏоф ышӏагъ, Физикэмкӏэ кӏэлэегъаджэщтыгъэ, ыцӏэ непэ къызнэсыгъэми хэкӏокӏагъэп, Аушыджэр изы хьаблэ Къушъхьэ Петр ыцӏэ фаусыгъ. Янэу Азрэт ыпхъоу Жанусе хьисапымкӏэ ригъаджэщтыгъэх, Къэбэртэе-Бэлъкъарым икӏэлэегъэджэ гъэшӏуагъэ цӏэр къылэжьыгъ. Петр Хацуковичрэ Жануся Азретовнэрэ мы курыт школым илъэс щэныкъуэкӏэ мынэхъ мащӏэу щытым нэхъыбэу щылэжьащ. Сабийм фӏыуэ къалъагъуу, сабийм щапхъэ трахыу. Егъэджакӏуэу къагъэзэжауэ школым зыбжанэ щӏэттэщ. Къуажэми фӏыуэ ялъагъу, къуажэм удэкӏауэ щытын куэдым ар зымыцӏыхурэ абы зи псалъэфӏ абыхэм щхьэкӏэ жызымыӏэрэ сэ сыхуэзакъым. Къызэрыхъухьэгъэ кӏэлэегъэджэ унагъор Роберт щысэшӏу фэхъугъ, янэ-ятэхэм акӏырыплъыгъ, ащ дыкӏыгъоу кӏэлэцӏыкӏухэр шӏу зэрилъэгъурэм гъэсэкӏо сэнэхьатыр ежьми къыхыригъэхыгъ. Кӏэлэегъаджэу ори ӏоф пшӏэщтыгъэ, физикэ ябгъэхьыщтыгъэ, ара? Атӏэ, зы илъэсипщӏкӏэ физикэ езгъаджэу сэри школым сыщӏэта. Уятэ-уянэмэ уакӏырыплъыгъэти, ара кӏэлэегъаджэ узэрэхъугъагъэ? Уишъхьагъуси физикэ, зэкӏэ физикэ, физикэм шъузэфищагъагъа? Физикхэр псоми къахощ, Светэ. Физикхэр цӏыху губзыгъэщ. Адэкӏи-мыдэкӏи еплъи физикэращ псоми я лъабжьэу щытыр. Ар сыгушыӏэуращ, ауэ си адэм физикэмкӏэ, си анэм есэпымкӏэ сригъэджащ. Си адэ шыпхъум урысыбзэмкӏэ сригъэджащ. А ищым саӏэпщӏэкӏыу сэ дэнэ сыкӏуэнт? Сыхуей сыхуэмейми седжэн хуейт. Ебгъэджагъэхэр джы къызнэсыгъэм уадэжь къакӏох аӏуагъ. Дауэ бжесӏэн, езгъэджауэ хъуам, нобэ къыздэсым сахуэзам псоми зы гуапагъэ гуэр я нэгу къыщӏех. Ар си гуапэ мэхъу. Роберт янэрэ ятэрэ яжьау джы къызнэсыгъэми къеухъумэу елъытэ. Ахэм якӏэн мыкӏосэжьын жъуагъоу къыфагъэнагъ. А гупшысэр иапэрэ усэ щыпхырищыгъ. Нырэ тырэ егъашӏэм агу хэбгъэкӏы зэрэмыхъущтыр орэдым къыщиӏуагъ, угу къытеӏэбэрэ гущыӏэхэр ащ хэлъых. Дунейм фэ лъэужь дахэ къытевнащ. Фи гугъу щащӏыжкӏэ ноби сыропагэ. Фэ фи цӏэр тыгъэу сэ къысхуэвгъэнащ. Сыщӏэтщ фи жьауэм фэркӏэ си щхьэр лъагэу. Сыбгъэдэтӏысхьэу сэ вжезмыӏэфа. Сэ нобэ си гум илъми вжесӏэжыфкъым. Фысхуэпсэухукӏэ фи гум щызгъэщӏа. Фэ къысхуэвгъэгъуми зыхуэзгъэгъужыфкъым. Къушъхьэ Роберт лъэныкъо пчъагъэмэ афэкъулай. Кӏэлэегъаджэу ӏоф ышӏагъ, шъхьафит бэнэнымкӏэ зэнэкъокъу пчъагъэхэм текӏоныгъэ чӏыпӏэхэр къащыдихыгъ, чӏыгулэжьыным фежьи, Аушыджэр хьасэхэм коци, натрыфи, мыӏэрыси къащигъэкӏыгъ, непи лэжьыгъэшӏапӏэхэр иӏэх, а зэпстэум джы зы сэнэхьат къахэхьагъ, усэ зэхэлъхьаныр. Уигупшысэхэр усэкӏэ къипӏотыкӏынышъ, гъашӏэм усэкӏэ удэгущыӏэнэу, удэпсэлъэнэу сыдигъуа къызыущыгъэр? Сыбгэнути, си бзэгу схуэкӏэрахъуэм, Къул Амир жыхуаӏэр гъуэгу мыгъуэм еужь жысӏэнути, сфӏэгуэныхьщ. Мис аращ сызилажьэр псори, мобдей щӏэсщ ар. Къыщежьар япэм щыгъуэ а телефон иджысту псори ебгъэхьу щымыӏэу телефон цӏыкӏухэм СМС жари щыӏэу щытащ. Абы зы усэ цӏыкӏуу зыгуэр зы гушыӏэ гуэр кърагъэхьауэ щытым, сфӏэгъэщӏэгъуэнти усэбзэкӏэ жэуап естти яхуезгъэхьыжт. Мыр псоми хуезгъэхьынкъым жысӏэти, зыгуэр сэ езым къэзгупсысти хуезгъэхьыжт. Оригинальнэу щытыным пай. Зыгуэрурэ хуезгъэхьыжти, Тӏыж Борис Алыхьым здэкӏуам щигъэтынш, сэ пщӏэшхуэ хузощӏ. Мыбы Нартхэ я дыгъэ жери иӏэщ пьесэшхуэ, пьесэ куущ икӏи пьесэшхуэщ ар. Мыр урысыбзэкӏэ зэдзэкӏын хуейщ, мыр схузэдзэкӏ жери Амирым къыщызжиӏэм. Сэ ар зэздзэкӏыну къысщыгугъ си гугъэххакъым, ауан сыкъещӏ мыбы. Мы зэзыдзэкӏхэм щхьа жысӏэри, ауэдэу щыткӏэ жысӏэри, сытӏысри пщыхьэщхьэ зытӏущкӏэ сыкъэмытэджу. Напэкӏуэцӏ зытӏущ зэздзэкӏащ. Мобы еплъри, ӏэгу еуэн щӏадза, мыра, мыра, мыр зэрыщыту умыщӏу хъунукъым. Борис итхар адыгэбзэкӏэ дауэ зиунагъуэрэ урысыбзэкӏэ? Борис и гуэныхьыр сэ къызощтэ, жиӏащ. Нтӏэ адэкӏэ сэ зыгуэр ещӏэнщ, жери, уей, мазэ зыщыплӏкӏэ зэздзэкӏри, Ар Тулэ ишащ, ар Налшыки щигъэлъэгъуащ. Роберт урысыбзэм рилъхьагъэ Нартмэ ятыгъэ Амикс зыфиӏорэ театрэм мюзиклэу ыгъэуцугъ ыкӏи къэлэ зэфэшъхьафхэм къыщагъэлъэгъуагъ. Ащ ипащэу Къулэ Амир бэрэ лъыхъугъ зэдзэкӏакӏо. Аужыпкъэм иныбджэгъушӏоу Роберт цыхьэ фишӏэу зыкъыфигъэзагъ ыкӏи хэукъуагъэп. Роберт сэрэ дызэрызэрыцӏыхурэ жыпӏэу щытмэ, ди ныбжьым теухуауэ зы гъащӏэ псо мэхъу жыпӏэ хъунущ. Дызэрыцӏыкӏу лъандэрэ дызэроцӏыху, дызэныбжьэгъущ. Итӏанэ адыгэм жеӏэр цӏыху къэпцӏыхун щхьэкӏэ гъуэгуанэ удытеувэн хуейщ, е сщӏэрэ нэгъуэщӏ гуэрури жаӏэри, дэ Робертрэ сэрэ дызэгъусэу утыку ӏэджэми дихьащ. Езым и инагъым хуэдиз схужыӏэнущ фӏы и лъэныкъуэкӏэ. Мис иджыпсту нобэ нэхъыбэу Роберт и лэжьыгъэ тхыгъэхэм теухуауэ и ӏэдакъэщӏэкӏхэм дытопсэлъыхьри, зэрыцӏыкӏу лъандэрэ А лъэныкъуэм теухуауэ Роберт и фӏэфӏу щытащ. Утыкум къихьу тӏэкӏуи зыкъигъэлъэгъуэну, къэфэну макъ хъарзынэ иӏэщ, уэрэди жиӏэуи щытащ. Мис а Нартхэ я дыгъэ, абы тӏэкӏуи моуэ зыдгъэпагэу, зыдгъэлъагэу зэрыжаӏэм хуэдэу жысӏэнщи, япэ адыгэ мюзикл жытӏэри фӏэтщащ абы. Арати, адыгэбзэкӏэ мыбдежым къыщыдгъэлъэгъуащ ди Къэбэрдей-Балъкъэрым, адэкӏэ тӏэкӏу нэгъуэщӏыпӏэ тшэнщ щыжытӏэм щыгъуэ, мыпхуэдэурэ къызжаӏащ, мыр урысыбзэкӏэ зэдзэкӏатэмэ, нэхъ къагурыӏуэнут, нэхъ тэмэму фежьэми зыхуэхъуну хъунт щыжаӏэм щыгъуэ, ар занщӏэу дыгупсысащ, хэт ар зыщӏыфынур жытӏэри. Пэжу жысӏэнщи, мылъку зыгуэр къыпэкӏуэну абы жаӏэури жызыӏаи хэтахэщ, иныкъуэхэм сэ зэрыжысӏа дыдэм хуэдэу дэ Борис къытхуэщтэнукъымэ, ар. Гугъущ хуабжьу, жаӏэщ абыми. Итӏанэ сигу къэкӏащ мы Роберт. Мы Роберт жызоӏэри, игъащӏэу дэ дызэрызэныбжьэгъу лъандэрэ и гупсысэкӏэкӏэ, и цӏыхум бгъэдэлъхьэкӏэкӏэ и гум илъыр хуабжьу и зэфӏэкӏым теухуауэ, и псалъэ къигъэсэбэпхэм теухуауэ тфӏэхьэлэмэту, дгъэщӏагъуэу щытти, сыт Роберт мыр жетӏэ щӏэмыхъунур жытӏэри, къыбгъэдэтхьащ Роберт. Ауэ Роберт жызоӏэри дэ дыздэгушыӏури, дызэхъурджауэри дызопсалъэ, дыщызэныбжьэгъукӏэ. Арати, жыпӏэр сыт мыр, тхьэ къэпхьыхха, жери къысфӏэнащ япэщӏыкӏэ. Итӏанэ Роберт мыр къыпхузогъанэ, деплъынщ жысӏэри, пщэдджыжьым къысхуищӏа, зы пычыгъуэ ищӏауэ. Хуабжьу дихьэха. Дихьэхри, аргуэру зыкъомрэ къызэхъурджэуащ. Уэ цӏыкӏум сэ къызэпщӏар, жиӏэурэ мис апхуэдэурэ. Адэкӏэ а итхам тӏэкӏунитӏэ мыбы иджы щӏэгугъур и тхыкӏэр драмэ поэмэт. Апхуэдэу щытт. Итӏанэ макъамэр щӏэтлъхьати, а макъамэми хуэкӏуэжын хуейт. Къызэрыкӏуэкӏыу щытатэмэ, ищӏыну хъунт нэхъ тыншу. Сэри зы щӏыпӏэ дей темыхуэу щытмэ, сыпэрыуэрэ, хьэуэ, Роберт, мыдей тхыжын хуей, е мыхуэдэу зэрыщӏын хуей жысӏэу щытмэ, и гуапэ хъутэ. Арати, мис апхуэдэу дызэныкъуэкъуурэ япэщӏыкӏэ мы зыр сщӏым нэгъуэщӏ сщӏынукъым жыӏэурэ и кӏэм нэс езгъэщӏащ сытми иджы Роберт. Итӏанэ езыми хэт щытхъу зыфӏэмыфӏыр хэт, ар хэт жиӏэми пэжым. Псоми тфӏэфӏщ дахэкӏэ къыттепсэлъыхьыну, ди цӏэр фӏыкӏэ ӏуну, ауэ Роберт занщӏэу и пэ къригъэщу, мыр сэ стхауэ жыпӏэнщи, Пхуэзгъэгъункъым, жери къызжиӏа. Арати, ар дапхуэдэу жиӏэми, ар сэ згъэкӏуэдынутэкъым, сыхуейтэкъым, цӏыхухэм къащӏэн хуейщ апхуэдэ зэфӏэкӏ зэриӏэр Роберт. Арати, утыкум къитхьащ, абдежми щыдгъэӏуащ. Нартхэм ятыгъэкӏэ къежьэгъэ ӏэпэӏэсэныгъэм Роберт икъэлэмыпэ къыгъэуцурэп, ыгу рихьэу матхэ, усэм имызакъоу орэдышъохэри къыхехы. А къыфэущыгъэ сэнэхьатым игугъу къышӏы зыхъукӏэ, Бэ къыӏорэп, укӏытэным еӏажэ. Игуапэу къызтегущыӏэрэр ыпсэ щыщ иадыгэ лъэпкъ, ары зыфэусэрэр, зыфэлажьэрэр. Усакӏуэу зыкъэслъытэжкъым. Мыр си зэштегъэура? Цӏыхум ягу ирехьу жаӏэри, согуфӏэ, зигу иримыхьи щыӏэу къыщӏэкӏынщ. Ауэ згъэкӏуэдакъым зэман жызори, ар си гуапэ мэхъу. А гупшысэу хаплъхьэхэрэр Ахэр зэкӏэ кӏо лъэпкъым итарихъ къытегущыӏэх. О, о зэхэпшӏагъэм фэдэу къэотхыжьы. Зыхъугъэр илъэс шъитӏу ыпэу, зыхъугъэ илъэсишъэрэ шъэныкъорэ ыпэу. Ау о плъэгъуи мо унэгу къыкӏэуцуагъэм фэдэу къэотхы. Сэ си зы уэрэд къыщӏедзэ мыхуэдэ псалъэкӏэ. Зауэр еухри зауэр зэбий зэхуэхъуахэр Щӏогужыр. Лъыгъажэ зи якум дэлъахэм я губжьыр тоужыр. ӏэпкълъэпкъыр уӏэгъэ ящӏамэ, зэманкӏэ мэкӏыжыр. Си лъэпкъыу псэ къабзэм телъ дыркъуэр мэуз хэмыкӏыжу, жери, а си зы уэрэд абыкӏэ къыщӏедзэри, нобэ сыадыгэщ, сыадыгэпсэщ жызыӏэм Хэкӏакъым а узыр, и псэм хэтщ. Абы лейуэ къыдахамрэ дэ ди лъэпкъым лейуэ къытехьамрэ ар тщыгъупщэнкӏи ӏэмал иӏэкъым. Абы срогупсысэ, абыи ну сщыгъупщакъыми, си уси си уэрэди абыкӏэ тӏэкӏу нэхъ. Гуауэшхуэр зытепса си лъахэ. Лъапсэрыхыу лъэпкъыр ирахуат. Гын къинауэ бийм пэщӏэтхэр хахуэу пащтыхьыдзэм къаухъуреихьат. Бгым къинауэ бийм пэщӏэтхэр хахуэу, ей мыгъуэ пащтыхьыдзэм къаухъуреихьат. Етӏанэ усэм ушъхьадэкӏи орэдым укъекӏолӏагъ. Ари сенэгуе Хьаупэ Анзоры уигъэгупсэфыгъэпын фай утримытхэу. Анзори гъащӏэ Тхьэм кърит. Ар апхуэдэукъым зэрыхъур, Светэ. Мыдеж сыщысу зыгуэр седжэу е зыгуэр стхыу е телефоным сепэщэщу сыщысурэ, хуэм-хуэмурэ зы макъамэ гуэр си щхьэм къохьэ. Гу лъызмытурэ лъызмытурэ ар илъурэ илъурэ, итӏанэ уа мыр макъамэ жызори телефоным трызогъатхэ макъамэри содэӏуэж. Макъамэри уэуей. Атӏэ, япэщӏыкӏэ макъамэращ. Содэӏуэжри, уей мыдей тӏэкӏу дэшеин хуейм, мыдей тӏэкӏу къешэхын хуейм жыӏэурэ, зы мазэкӏэ макъамэр Мыр и пӏэ иува хъунщ жысӏэу щыжысӏэм дей, итӏанэ макъамэм сэ зыри сеуэфкъым. Нотэ пшӏэрэп. Ноти сщӏэкъым, зыри сеуэфым. Ну, нотиблыр къысхуебжэкӏынущ, ара хэсщӏыкӏыр. Мыдей ди къуажэ дэсщ Бэрбэчхэ ящыщу Рэмэзан жери ӏэзэу хищӏыкӏыу. Мис мы Амир, модкӏэ абы и къуэш Беслъэн сымэ, мис мы Хъусейн сымэ. Е, мы макъамэр зыгуэрым ещхь? Мы макъамэм зыгуэр фигу къигъэкӏыжрэ? Хьэмэрэ езыр езыру макъамэ жысӏэу езы Анзор дыди щезгъэдаӏуэ, хьэуэ, тэмэмщ жаӏэм, итӏанэ согупсыс мы макъамэм уэрэд пщӏын щхьэкӏэ щӏэплъхьэну псалъэр гуузу щытын хуей, гушыӏэу щытын хуей. Макъамэм урысыбзэкӏэ жысӏэнщи гармония хъун щхьэкӏэ а макъамэм езэгъыну псалъэ сотӏысри абы къыхуэзгупсысыжурэ. Гъэшӏэгъоны. Сэ апэ гущыӏэр къаугупшысышъ, гущыӏэм тӏанэ мэкъамэ кӏалъхьэ Аращ зэрыщытыр, зэрыщытыр аращ, ауэ сэ сейр нэгъуэщӏ. Сэ япэщӏыкӏэ макъамэ гуэр сыщысурэ, сыщысурэ си щхьэм къокӏ. А си щхьэр къызэры махуэ зытӏущкӏэ къесхьэкӏынкӏэ хъунущ ар. Мы си ӏэр моду сощӏ сэ сыт щыгъуи. Мы си ӏэхъуамбэр моду сщӏым зы макъамэ гуэрым тетурэ мыр. Адэ а мэкъамэр тӏанэ къапӏо зыхъукӏэ требгъатхэзкӏэ жъыу фэдэу къэоӏо, ара? Е. Макъамэ, ауэ Рираро уеӏо. Рирарокӏэ изогъэтхри, итӏанэ зысодэӏуэж, зыпызогъэувэжри псалъэ абы щӏэслъхьэжурэ. Роберт иусэхэр, иорэдхэр апэу зэхэзыххэрэр иныбджэгъухэр ары. Илъэс пчъагъэ хъугъэу къыготхэу игъэшӏэ гъогу къыдытет ныбджэгъухэр иӏэх. Икъэлэмыпэ къычӏэкӏыгъэхэр ахэм зызэхахкӏэ зэкӏэри рагъэдэӏунхэу фае мэхъух. Лъэпкъым хуэпщӏэ лэжьыгъэр умыгъэлъэгъуэну ар уэ ухуиткъым. Ар уэ Алыхьталэм уэ укъыхихри, уэ уи щхьэм кърилъхьа усэр цӏыхубэм де нэбгъэсыну, макъамэр, ар уи къалэн. Дэри ди къалэн, ар мис сурэт зытхым и къалэнщ. Уэри уи къалэнщ журналисту. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, нэгъуэщӏ лэжьыгъэми хэпщӏыкӏынт, ауэ уэ пхуэдэу мыр цӏыхум я пащхьэм изылъхьэф, ар сыт къызыхэкӏыр? Уэ уи еплъыкӏэ уиӏэщи ара? Роберти ауэдабзэ, езым и зэхэхыкӏэ иӏэщ, езым и гъэпсыкӏэ иӏэщ. Итӏанэ мыбы и усэхэр зым ещхькъым. Къэбэрдей-Балъкъэрым усакӏуэ дахэ куэд иӏэщ, ар уэрэд усу ирехъу, ар усакӏуэ къудейуэ ирехъуи. Мыбы ейр къахощхьэхукӏ, нэгъуэщӏ езым и лъагъуэ хишыжащ мыбы. Аращи, Нетӏэ Амири къыхигъэщат Къулым. Къопсалъэ, дауэ уеплърэ? Модей пианинэмкӏэ зыгуэр ещӏ, е гитарэ, е макъамэкӏэ. Аращи, моду сигу ирохь, дохь. Мыдей тӏэкӏу моду сщӏынт. Сэ си еплъыкӏэм, ауэ уэ зэрызэхэпхым хуэдэу ар къэгъэлъэгъуэн сыхуейщ жысӏэу ауэдэщ. Мис а и укӏытэр лъэныкъуэ иригъэзэкӏмэ, иджыри, Алыхьым жиӏэмэ, мыбы зэчиишхуэ бгъэдэлъщ. Икӏи сыхуохъуахъуэ илъэс куэдкӏэ иджыри ди лъэпкъым, цӏыхубэм яхуэусэну. Мис мыдей и гум и адыгэгу ишхуэ, мис мыдей илъыр лъэпкъми, ди лъэпкъым и мызакъуэу Роберт нэгъуэщӏ лъэпкъ куэд ныбжьэгъу иӏэщ. Абы къигъэлъагъуэр сыт акъыл зэриӏэр? Дэ ди лъэпкъ сэ сыкъызыхэкӏам хуэдэ щыӏэкъым жыпӏэу уэ уи щхьэ бгъэлъагэ, нэгъуэщӏ лъэпкъ бгъэикӏэкӏэ уэ лъагэныгъэ бгъуэтынукъым. Уэ уи дуней тетыкӏэмкӏэ къэгъэлъагъуи, Адрейхэр цӏыхур делэкъым ялъагъунщ, узыхуеплъмэ къыбощӏэ зэрыщхьэщыкӏ зэриӏэри. Мис мыбы апхуэдэ куэд бгъэдэлъщи, Тхьэм солъэӏу иджыри апхуэдэ куэд дигъэлъагъуну. Мэкъамэм усэр къыкӏэлъэкӏо, нэужым ар орэд мэхъу, цӏыфхэм зэхябгъэхмэ, ащ гупшысэ ӏэджи къызэригъэущыщтыр зышӏэрэ ныбджэгъухэм ӏофыр лъагъэкӏуатэ. Роберт ыуж икӏхэрэп орэдыр къымыӏоу, тырамытхэу. Ащкӏэ ӏэпыӏэгъур Хьаупэ Анзор, ащ истудие къыщыхъугъэ видеохэр непэ дунэе хъытыум щызэбгырыкӏыгъэх. Видеохэр къыптрахынэу рагъэжьагъ, клипы фэдэу. Кӏэлэ ныбжьыкӏэхи къыбгоуцонышъ, ахэр къыбдаӏонэу фае Ар псори хъугъэх. Анзор зи лажьэр. Ар стхыри видео лъэпкъ хэмыту езгъэжьат сэ. Мыдэ мы Амир япэщӏыкӏэ ар щигъэувам, Амир псалъэ къеӏысхат. Дэнэ щыбгъэлъагъуэми, сыт жыпӏэми псалъэ къызэт, си унэцӏэ къыумыӏуэну жысӏэри. Си цӏэ жумыӏэну жысӏэри, ар къыжумыӏа уэстынукъым жысӏэри, зэздзэкӏар естатэкъыми, псалъэ къызита. Си цӏэ щыжимыӏэну зыщӏыпӏэ деи. Арщхьэ къурш жери къысфӏищри, Къущхьэ Робертым шы пигъэувэжри къурш жери ищӏри, Ауэдэу кӏэщӏитхурэ кӏэщӏитхурэ ищӏри, итӏанэ сишэжа Налшык щигъэлъагъуэу зэ. Утыкум къихьэри дэри дыщӏэст абдей тӏэкӏу дыгушыӏэу дыщысти. Зэриухыу мыр зэрыздзэкӏам мыращ жери утыку къихьэри сишэжри, адэкӏэ сыт къикӏыжрэт? Ухаутӏупщыхьагъ, аба? Зыхиутӏыпща Анзори, Анзорыгъуэ къэпщӏэкӏын. Анзор уэ нэхърэ мынэхъ гуащӏэм нэхъ щабэӏым. Е, щӏалэ, мыр мыхуэдэщ, мыр мыр уэ жыпӏэр сыт, мыдей къэтӏыс, мыбы фащэ пщыгъыу мыр дымытхынкӏэ ӏэмал иӏым жиӏэу сигъэундрабжьэри сытӏысри абдей сыщысыжа сыт тщӏэнт, арати ежьа. Тыфэраз Анзор ащтэу укъызэрэтигъэлъэгъугъэ. Тэри укъэтшӏагъэба мары. Ижь-ижьыжу дунеижьым къыщацӏыхур ди лъэпкъыжьыр я бзэр адыгэбзэу, адыгэбзэу, я псэр адыгэпсэу, адыгэпсэу. Жьыщхьэ махуэу я нэхъыжьхэр зауэлӏ хахуэу, я лӏыхъужьхэр лӏыгъэр ягъэлъапӏэу, ягъэлъапӏэу, я псэм ипэу напэр, ди лъэпкъ напэр. Усакӏуэ диӏэхьэщ, усакӏуэ цӏэрыӏуэ диӏэхьэщ, зэманми лӏэщӏыгъуэ, лӏэщӏыгъуэкӏи мыкӏуэдыжыну я цӏэр. Ауэ зэи мы ӏуэхум хуемыджауэ, и гум къипсэлъыкӏыу, ар къыдалъхуауэ и лъым хэту цӏыхуи лъэпкъым апхуэдэ къыхокӏыр. Япэм ахэм щхьэкӏэ джэгуакӏуэ жаӏэу щытащ. Дощӏэр джэгуакӏуэм шынэ хэмылъу, сыт хуэдэ цӏыху и пащхьэ иувэми, екӏуу ӏуэхугъуэм теухуауэ зыгуэр къипсэлъыфу зэрыщытар, усэбзэкӏэ псэлъэфу зэрыщытар. Роберт мыр езым зэрыжиӏэмкӏэ къызэрыхуэкӏуэрэ куэд щӏакъым. Гушыӏэм, ныбжьэгъугъэм къыхэкӏыу щӏидзауращ, ауэ иджысту мис а и ныбжьэгъухэм тедгъэчыныхьурэ, хэдгъэзыхьурэ мыпхуэдэ дахагъэ гуэрхэр и ӏэдакъэ къыщӏокӏыр. Усэ кӏэщӏ мыхъуу, псоми къызэращӏэ интернетым илъ уэрэдхэм и мызакъуэу, Роберт и усэхэм, итххэм теухуауэ мыр схужыӏэнущ. Жанр зым имызагъэу разноплановость жыхуаӏэм хуэдэу, балладэ итхауи сощӏэр, усэ кӏэщӏ итхауэ, сыт хуэдэ ӏуэху къекӏуэкӏми мы дунейм, абы тотхыхьыр. Гъашӏэм къыхэхъухьэрэ пстэур Роберт зэпещэчы, ыгу пхырегъэкӏы. Нэужым ар усэкӏэ къыхэкӏыжьы. Ащ фэдэу джырэ уахътэ кӏорэ зэпэуцужьым пае игупшысэхэр къыриӏотыкӏыгъэх. Украинэм кӏуагъэ дзэкӏолӏхэм атепсэлъыхьэхэрэм зафигъэзагъ. Сыволъэӏур псоми, фхузощӏ си псэр тыхь. Нобэ зауэм ӏутхэм фатемыпсэлъыхь. Цӏыхум мыгупсысауэ сыт хуэдэ ӏуэху елъытауэ щытми, зыри жиӏэ зэрымыхъуным. Ахуэдэ акъыл акъылыншагъэ лъэпкъым и нэщэну зэрыщымытым, ӏуэху къекӏуэкӏым, узыщыпсэу къэралым лъагъуныгъэ ухуиӏэн хуейуэ зэрыщытым, ӏуэху кърихьэжьэхэр дэпӏыгъыу зэрыщытын хуейм Роберт тетхыхьу къызолъытэр. Къушъхьэ Роберт итхыгъэхэм якӏасэу къяджэх иныбджэгъухэр. Гупшысэ куоу иусэхэм ахэлъхэр къыраӏотыкӏы ашӏоигъоу иӏофшӏагъэхэм къахэхыгъэ пычыгъохэм ахэр къяджагъэх. Лъэпкъ гуузи, цӏыф зэфыщытыкӏи, чӏыопсым идэхагъи Роберт бэ зылъыӏэсырэр. Щӏыхуэ ӏуэхуи хэмыхуауэ, сом хьэрэми ӏумыхуауэ, унэ лъапсэ иухуауэ псэут зы щӏалэ игу псэхуауэ. Гъэтӏылъыгъэ бгъэдэмылъми, ахъшэ лей жып имылъми, мылъку къыпэкӏуэмкӏэ и гуащӏэм псэут зыхуей зыщимыгъащӏэу. Жылэдэсхэм пщӏэ къыхуащӏырт, узэригъэпэжыр ящӏэт, цӏыху гумащӏэт, хэлът гущӏэгъу, пэжыр гъащӏэм щиӏэпэгъут. Пщэдджыжь дыгъэпсыр си псэм къодэхащӏэ, Шэрджэ акъужьыр гущӏэм толъэщӏыхь, Къэсащи бжьыхьэр, щӏыр егъэщӏэращӏэ. Зыщомыгъэнщӏ, сурэтхэр трещӏыхь. Дахащэщ бжьыхьэр, и бэщ хъугъуэфӏыгъуэр, итӏани, щыӏэщ тӏэкӏу игъэнэщхъей, абы къалъыхъуэ гъатхэ гурыфӏыгъуэр я гущӏэм щамыгъуэту аркъудейщ. Мы усэр Роберт иусащ. Бжьыхьэм теухуауэ ар сигу ирихьу нобэ и закъуэкъым, нэгъуэщӏ зэхьэзэхуэхэми сыкъыщеджэу фӏыуэ слъэгъуа усэщ. Мыдкӏэ сэ Роберт теухуауэ жысӏэну сыхуейт, сызэрыцӏыкӏурэ сригушхуэу, си егъэджакӏуэу, иджыри сригъэджащ, си ущиякӏуэу. Нобэ къыздэсым ахуэдэу сопсэу. Цӏыф ин Роберт ылъэкъуацӏэ къегъэшъыпкъэжьы, къушъхьэм фэд. Джа иинагъэ фэдизэу ыгу фабэ, ныбджэгъоу иӏэхэм афэшъыпкъ, ежьри лъэшэу шӏу къалъэгъу. Робертрэ сэрэ лэжьыгъэщ дызэзышэлӏар. Мы Аушыджэр къуажэ дунейм сыт къыщыхъуми, адыгэм сыт хуэдэ ӏуэху диӏэу щытми, Аушыджэр ӏэмал имыӏэу ар щагъэлъапӏэу, цӏэ къыщраӏуэу, лъэпкъыр зыгуэркӏэ къыхигъэжэныкӏыну Роберт зэрыщытым куэдрэ куэд топсэлъыхь куэдым ящӏэр. Ахуэдэ ӏуэхукӏэ дэри дыкъэкӏуауэ щытащ езгъаджэ студентхэр си гъусэу. Абы лъандэрэ лэжьэгъуи ныбжьэгъуи дызэхуэхъуауэ ӏуэху зыгуэрхэр къыздыдохьэжьэ, ӏуэху зыгуэрхэр зэфӏыдогъэкӏ, ауэ абы нэмыщӏкӏэ унагъуэкӏи зэныбжьэгъу дыхъуауэ дызэкӏэлъокӏуэр. Къэбэрдей шъолъырым сыкъызихьэм сыкъакӏуа зэзгъэлъэгъуну сыт пае укӏэрысмэ уегъатхъэ мо зыгуэр, мо инышхуэм укӏэрысмэ как мыдэ мы тыгъэм чӏыгур зэрызэришэлӏэу сырешалӏэ иджы сыдэгущыӏэну сыфай зыгорэ къиӏуатэ цӏыкӏумэ сэ афэдиз къасӏорэп, ау ежь къэсэгъэгущыӏэ, седэӏу. Мы чӏыгур шӏу зэрилъэгъур, лъэпкъыр шӏу зэрилъэгъур ынэгу кӏаплъэмэ олъэгъу. Ар къиӏуатэ зыхъурэм мыдэ. Мы ӏуашъхьэ цӏыкӏу иӏэр зэкӏэ мыдэ Дамиркъан чӏэлъи модрейм къиӏуатэр мы фэдиз хъишъэ пылъми тшӏагъэп сэ мы Аушыджэр тшӏагъэп. Цӏыф тхъагъу бэрэчэт зыфаӏорэр ары. Цӏыф бэрэчэт зыфаӏорэр ары. Арышъи сигуапэ сигуапэ тиадыгэ телевидение Адыгеим къикӏи къызэрыкӏуагъэр сигуапэ, мы Аушыджэр къызэрыкӏуагъэр сигуапэ. Зэ ар дэгъуба цӏыфхэм атегущыӏэн фае, цӏыфхэм атегущыӏэн зэпхын фае цӏыфхэр, лъэпкъыр зэпхыжьын фае. Тӏэкӏу чыжьауэ тыщысми, гукӏэ тызэфэщагъэу тызэрылъытэу уасэ зэфэтшӏэу тыщыӏэн фаешъ, сигуап. Ичылэ гупсэу Аушыджэр Къушъхьэ Роберт дэкӏыгъэп. Зэ депутатэу мыщ щыхадзи, икъоджэгъухэм яфэӏо-фашӏэхэр афигъэцакӏэу илъэс заулэрэ къыхьыгъ. Ыпсэ зыхэлъ къуаджэм фэшъыпкъ, тхыдэу пылъхэм арыгушхозэ къеӏуатэ. Тхыдэшхуэ диӏэщ, Светэ. Мыр жылэжьщ. Мы Аушыджэрыр япэрауэ бгым и цӏэщ мис мыдей. Адыгэхэм тхьэӏуапӏэу яӏа бгыжь бгиплӏ хъууэ щыта зыр Тэтэртуп, зыр Нарт Нартия. Мис мыр Аушыджэр, Аушыджэр бгым. Мыр куэдым къыщыхощ. Мэлбахъуэ Альберт Страшен путь на ӏуащхьэмахуэ жыхуиӏэ тхылъыр къызэбгъэдзэкӏым, япэ дыдэ напэкӏуэцӏым Аушыджэр жери хегъэувэри, И лъабжьэм дей кърехьэхыжри, Аус-Герга, Святой Георгий жери апхуэдэ зэдзэкӏыкӏэ иӏэщ. Нэгъуэщӏ зэдзэкӏыкӏэ абыкӏэ мыарэзыу Иисус Христосу зэдзэкӏыкӏэ зиӏэуи, апхуэдэ тхылъи къысхуахьри сэ сагъэлъэгъуащ. Налом дей къыщыхощ, Нэгумэ Шорэ дей къыщыхощ Аушыджэрыр. Щоджэнцӏыкӏу Алий Аушыджэрыр фи гъусэщ, Аушыджэркӏэ Тхьэ соӏуэ жиӏэурэ, ахэр щызэпсалъэм дей Щоджэнцӏыкӏу Алий куэдрэ къигъэсэбэпащ мыр. Мыр жылэжьщ. Моуэ мы жылэм узэрыдэжу занщӏэу Андемыркъан и ӏуащхьэ жери щытщ. Андемыркъан щаукӏари щыщӏалъхьэжари мис мыбдеж мы къуажапщэращ. Ди тхыдэтх, ди уэрэджыӏакӏуэ Къардэнгъущӏ Зырамыку мыгъуэр псэуу, абы зыкъригъашэщ и ныбжь нэсауи, а ӏуащхьэм дэкӏри жылэм зыхузогъазэ. Сэ куэди къэзкӏухьащ, сэ куэди слъэгъуащ, мыбдежым Андемыркъан щӏэлъщ, щаукӏар мыращ, жери. Андемыркъан езыр Беслъэней Пцӏапцӏэм и пщы уэлиигъуэм ирихьэлӏэщ, зэщыӏея хъущ абыжми, Андемыркъан лӏыгъэ хэлът. Налчик сыкӏоны сыдэсын, сикӏалэхэр щыспӏун, пӏоу уегупшысагъэба адэ зыкӏи чылэм сыдэкӏынышъ. Уей, семыгупсыса, Светэ, иджы сыпсэуху семыгупсысыну. Сэ нэхъыщӏэу сыкъыдэнэжащ мы жылэм, мы пщӏантӏэми. Мыр адэжь лъапсэщ. Зэи жысӏауэ щыта, иджыстуи къытезгъэзэжынщ а упщӏэм щынэсакӏи. Сэ мы гъащӏэм сиӏа ӏэмал Мэзкуу къалэшхуэ сыкъыдэну сыщыпсэуну. Мыр уи машинэщ, мыр уи лэжьапӏэщ. Къанэ мыбы щылажьэ жаӏэу апхуэдэ къызжаӏауэ щытащ, ауэ ар сыхуейтэкъым. Къалэ Налшык сыщыпсэуну и ӏэмал сиӏэщ, Алыхьым и шыкуркӏэ, ауэ мы дунейм теткъым уасэ сэ мы щӏапӏэр зэрысщэн. Дауэдиз уасэкӏэ къагъэлъагъуэми сщэнукъым. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, мыр си лъапсэжьщ, сэ сыхуейщ мыбы. Си лъэпкъ къинэну, пысщэну сыхуейщи, мыращ си псэупӏэр. Уилъэпкъ шӏу плъэгъуныр, укъызщыхъугъэ чӏыгум шъхьащэ фэпшӏыныр, уиныбджэгъухэм уафэшъыпкъэныр, хьакӏэм упэгъокӏыныр Роберт зэрыгъуазэрэ хабзэх. Къоджэдэс нахьыжъи нахьыкӏи шӏу къалъэгъу. Мары адыгэм и Мафэ паекӏэ Аушыджэр пшъэшъэжъыехэм саехэр ащыгъэу къакӏохи Роберт къыфэгушӏуагъэх, хьатырэу рахырэр къагъэлъэгъуагъ. Уи цӏэ къызжеӏэт. Хэт? Ланэ. Ланэ. Уэ цӏыкӏум? Милорэ. Алахьым фытхуигъэпсэу куэдрэ, мис хуэдэу Алахьым фытхуигъэузыншэ. Къушъхьэхэм яхьакӏэщыпчъэ хэти фызэӏухыгъ, яӏанэ бэрэчэт, ягъомылэ зыӏумыфагъэ Аушэджэр дэсэп, Аушэджэр хэгъэкӏи, зекӏоу чылэм къыдахьэхэри Къушъхьэ Роберт лъэгъупхъэ цӏыфэу къыфащэх. Ныбжьэгъуу къэслъытэкъым, япэрауэ, Светэ. Урысыбзэкӏэ жысӏэнщи, хьэщӏэ къыщысхуэкӏуам дей зыщӏыпӏэ къикӏа Урысейм сэ сщӏэ мыгъуэр, хамэ къэрал къикӏа, сэ макъамэм щынэмыщӏа туризмкӏи сфӏэфӏщ, бгым цӏыху сошэ, къызогъэблагъэ. Аращи, Роберт и унагъуэм дей къыщысшэ къохъу. Щхьэкӏэ жыпӏэмэ, сэ гиду сыщылажьэм дей Къэбэрдейм къэкӏуа цӏыхухэр ди щӏыпӏэм и дахагъэм и закъуэкъым езгъэлъагъур. Ди цӏыхухэр къызогъэцӏыху. Дахагъэ щӏыпӏэ куэд щыӏэщ, ауэ псом нэхъ нэхъ зыгъэдахэ цӏыху щыпсэура. Дэ мыбы дыщыпсэукӏэ ди культурэр, ди щэнхабзэр къызогъэцӏыху. Мис мыр абыхэм я гъэлъэгъуапӏэхэм ящыщщ. Урысыбзэкӏэ самый мой большой друг, в буквальном смысле слова жызоӏэри, мис мы Роберт дей зэзэмызэ къыщысшэ къохъу, аращ. Роберт къуэш нэхъыжьу къызэрыслъытэр. Адыгэм къуэш къыбжиӏэн щхьэкӏэ куэд хэлъщ а псалъэм. Ныбжьэгъу псалъэми адыгэм ди дежкӏэ куэд хэлъщ. Ныбжьэгъур нобэ узиныбжьэгъуат, нобэ зыгуэркӏэ сыпхуейти, нобэ ӏуэхутхьэбзэ къысхуэпщӏащ. Ди зэныбжьэгъуныгъэр абдей духа, пщэдей сыпхуейжкъым жызиӏэ, ауэдэ щыӏэкъым. Ныбжьэгъум ерыскъы дэпшхамэ, адыгэм абы анэкъилъхум хуэдэу гъунэгъу пхуещӏ. Дэ адыгэр, дэ ди лъэпкъра ауэдэу щыӏэр. Дынэхъыфӏуракъым икӏи дынэхъыкӏэуракъым, ауэ дэ ди лъэпкъыр ауэдэу щытщ, цӏыху ерыскъы здэпшхар, ар уэ уи лъыр зыхэт цӏыхум хуэдэу гъунэгъу пхуохъу. Мис мы щӏалэм и унагъуэм я ерыскъы куэд щытшха, сэ си мызакъуэу, бжызоӏэри хьэщӏэ куэд къытхуэкӏуэми къыдогъэблагъэ. Аращи, къыщӏедгъэблагъэ мы дунейм теткъым. Мыр адыгагъэ. Сыадыгэщ жыпӏэ хъунущ, Светэ. Джанэ щыптӏагъэ хъунущ адыгэ джанэ, ауэ мыр щыптӏэгъа щхьэкӏэ уадыгэ ухъунукъымэ. Лъыкӏэ уадыгэнкӏэ хъуну, лъэпкъ узыхэкӏа адыгэнкӏэ хъуну, ауэ дуней тетыкӏэкӏэ умыадыгэну абы куэд уи пщэм къыделъхьэри, мис мы щӏалэм адыгэ фащэри щетӏагъэ, адыгэ джанэри щетӏагъэ, адыгэуи и дуней тетыкӏэри адыгэу щытщ. Мис ар сэ си дежкӏэ, мис ара къуэшу ар къыщӏэслъытэр. Ущӏыдэплъеин, зыхэплъхьэн хьэл куэд хэлъщ мы щӏалэм. Шыншэ самэ псэ къахыхьэу, щӏыгум ижьрэ уэгум ихьэу, щӏылъэр ягъэзджызджу, ягъэзджызджу, уафэм къыщыуджу, къыщыуджу. Ди нэхъыжьхэм я лӏэужьым демыпцӏыжу зедгъэужьу, ди фӏыр щӏэдмыхъумэу, щӏэдмыхъумэу, маржэ дывгъэхъумэ, дывгъэхъумэ. Иугъащӏэ ди хэкужьым адыгагъэм зыщиужьу, ди хабзэжьыр ди ӏэужьу, щӏэблэр ди лъэужьу. Лъэпкъыр шӏу плъэгъунышъ, убзэ мы фэдэу бгъэбзэрабзэзэ урыгущыӏэныр зихьатырыгъэр хэт лъэпкъым изэхашӏи, итарихъи, ихабзи къыпхэзылъхьагъэхэр укъызэрыхъухьа унагъор ара? Япэ дыдэрауэ, си адэри си анэри егъэджакӏуэт. Еджэныр, тхылъ еджэныр абы къысхалъхьа. Адыгэбзэмкӏэ сезыгъэджа Къарэ Галенэ, мис иджы дыдэ дунейм ехыжауращи, здэкӏуам Тхьэм щигъэтынш, ахърэт нэху Тхьэм кърит, егъэджакӏуэфӏу, адыгэбзэм псори дыхуригъаджэу, абы адыгэбзэм дыхуигъэсащ. Фӏыщӏэ хузощӏ нобэ къыздэсым, седжэфу, сытхэфу адыгэбзэм сыкъекӏуэкӏащ. Дыщыпсэуа Совет Союз зэманым ауэдэ дыдэуи зыхэтщӏуи щытакъым, ауэдэ дэ ди лъым къыхапщар нэгъуэщӏт. Дэ коммунизмым дыхуэкӏуэу ди щхьэм къралъхьати. Ди лъэпкъти, ди бзэти. Урысыбзэ пщӏэуэ щытым, урысыбзэм псоми ухуишэнущ. Урысыбзэм уздимышэн щыӏэкъым, адыгэбзэм дэнэ уздынишэсыныр? Ар къекӏуэкӏыу щытащ. Ауэ сэ сызыхэхуа си ныбжьэгъу, си ныбжьэгъу гуп, адыгэпсу, адыгэ, адыгэлъ фӏэкӏа ящӏэмыту, Тхьэм фӏыщӏэ хузощӏ, а си ныбжьэгъу гупым сахэхуэри, абыхэм я жыӏэкӏэм седаӏуэм, япэщӏыкӏэ сыдыхьэшхым, итӏанэ хуэм-хуэму къыспкърыхьэм къыспкърыхьурэ си лъым хыхьа. Ауэ иджы адыгэбзэ жытӏэ щхьэкӏэ, нобэ адыгэбзэ сэ сопсалъэкӏэ шхын къысхуахьыт, къакӏуэт, узыншэу ущыт. Ар адыгэбзэкъым. Адыгэбзэм уригупсысэн хуей. Адыгэбзэм пӏурылъ жыпӏэн щхьэкӏэ адыгэбзэр уезыр уадыгэпсу щытын хуей. Адыгэ литературэм хэпщӏыкӏыу щытын хуей, укъеджэфу щытын хуей, урысыбзэм укъызэреджэм хуэдэу адыгэбзэми укъеджэфрэ къытомыгъэзэжу къэкъуэ жумыӏэу, а укъызэрижу укъыщеджэм де хэлъ купщӏэр уи щхьэм иплъхьэфу, апхуэдэу укъеджэфу щытын хуей адыгэбзэм. Адыгэ уэрэдыжь жыпӏыфми жумыӏыфми уедаӏуэм и купщӏэр зыхэпщӏэн хуей. Адыгэпсу ущытми, адыгэбзэ пӏурылъым мис а псори хызолъхьэ сэ. Уятэ-уянэхэм о узэрагъасэщтыгъэмрэ джы непэ о уикӏалэхэр зэрэбгъэсагъэхэмрэ сыд зэтекӏыныгъэу яӏэр? Уэри куэд ӏи зэтекӏыныгъэ яӏэм. Си адэ си анэр школым щылажьэт, махуэ къэс срагъаджэт, сахуэзэт, сыкъекӏуэкӏти, абы я ныбжьым сыщӏэта, я жьауэм сыщӏэтати, сэ сагъэсащ. Уи нэмыс нэхъ лъаги уэ щыжыпӏакӏэ жысӏэнщи, щӏалитӏым дызэрымылъагъуу тхьэмахуэ щекӏуэкӏаи къэхъуа. Зэрыхъу мэхъу ар, дауэ зэрыжаӏэр? Уи бын бгъэсэн хуейм уи щхьэ гъэсэж жаӏэ. Щхьэж илъэгъуар зыхилъхьа хъун. Сэ мыуэду фыщытын хуей, мыуэду фыщытын хуей жысӏэу сабгъэдэуву. Ну, зыгуэр щыуагъэ ящӏам, ар щыуагъэщ жысӏэу яжесӏащ, ауэ нэгъуэщӏкӏэ ауэдэ, ну, си адэ-си анэм нэхъ сагъэса, сэ ар зэрызгъэсам нэхъ жысӏэу къизгъэкӏыурэ. Ари щытхъу мыӏоным къыхэкӏы. Сибын дэгъоу згъэсагъэ, Роберт къыӏоныр ыдэрэп, ау мы лӏышхор зышъхьагъ ит ыкъохэу Баталрэ Иналрэ ятэ щысэшӏоу яӏагъ. Адыгагъэ шэн-зекӏуакӏэхэр ашӏэ, самбырых, шъырытых, къызэрэбдекӏокӏхэрэр къэмышӏахэу, хьакӏэу къихьэрэ пэпчъ шъхьагърытэу яӏэх. Къо нахьыжъэу Къушъхьэ Батал чӏыгу хасэхэм апылъ, нахьыкӏэр кӏэлэегъадж. Сэ си адэшхуэри си анэшхуэри ахэр егъэджакӏуэу щытащ, сабийм яхэту щытащ. Сэри абы я лъэужьымкӏэ сыкӏуащ, сэри сабийхэм сахэтщ, садолажьэ. Ар абыхэм къахэсхащ. Цӏыху щабэу сощӏэж, сэри зэрыхъукӏэ зэрезгъэщхьыну сыхэтщ. Уятэ? Уяти шъэбагъа хьауми тӏэкӏу уиубытыщтыгъа? Си адэ тӏэкӏу нэхъ сиубыду щытащ, ауэ зэрыжаӏэжымкӏэ си адэшхуэр цӏыху щабэу щытащ. Нобэ къыздэсым жаӏэж, ягу къокӏыж. Инал ятэ фэдэу тарихъыр шӏогъэшӏэгъон, илӏакъо ылъапсэ куоу ыушэтыгъ, лӏэуж пчъагъэу итыжъ пӏашъэхэр зэригъэшӏагъэх. Сэ си цӏэ Иналщ, Сэ си адэм и цӏэр Робертщ. Роберт и адэр Пётрщ. Пётр и адэр Хьэцӏыкӏущ. Хьэцӏыкӏу и адэр Мударщ. Мудар и адэр Акъмырзэщ. Акъмырзэ и адэр Ехьящ. Ехья и адэр Алийщ. Алий и адэр Темрыкъуэщ. Темрыкъуэ и адэр Темырщ. Темыр и адэр Жантемырщ. Абы и адэжыр Темырболэтщ. Абы нэс сощӏэ. Пшӏы фэдиз къэупчӏыгъ. Сэ сыпщыкӏуз, епщыкӏузанэщ. Джырэ ныбжьыкӏэхэм яадыгэгу нахь пыт, нахь къытео, джары Роберт зыкӏиӏорэр. Хабзэми бзэми зы щыкӏэныгъэ горэ къафэхъуми, ахэр къэзгъэгъунэн ныбжьыкӏэхэр джырэкӏэ нахьыбэ хъугъэхэу къыхегъэщы. Зэманхэр текӏы къэс кӏэу зыгорэ къыхахьэ, зызэблэохъу, нэмыкӏ лъэпкъэу къытхэӏыстагъэхэмэ, ахэмэ яхабзэхе къэтэштэх, дунаем щыхъурэми тыдеплъы, типсэукӏи нахь дэгъу хъугъэба, ащ пэпчъ тихабзэхэм зызэблахъу. Трансформация зыфаӏорэм фэдэу фэхъу. Ыджы хэбзэжъэу тиӏагъэхэр пштэмэ, кӏо гущыӏэм пакӏэ, мары орэ сэрэ тэшӏэ Кӏэрмэт Мохдинэ. Инысэмэ алъэхахьэрэп. Егъэцакӏэ джа зэгорэм ежьым итыжъ пӏашъэхэр зэрезекӏощтагъэхэр. Ыджы мы уахътэм ай фэдэхэр дгъэцэкӏэн фая хьауми нахь щыӏэкӏакӏэм диштэу тихабзэхэри тӏэкӏу зэблэтхъун фая? Мохдини гъащӏэ Тхьэм кърит, нэсауэ адыгэ щӏалэжь пщӏэи хузощӏ. Ауэ япэм шукӏэ зекӏуэ гуп, лӏыгъэр зыхэлъ гуп къызэралъхуу бы фадэм иратрэ абы ирагъэгъасэрэ и шу зекӏуэкӏэкӏи, и ӏэщэ ӏыгъыкӏэкӏи, и дуней тетыкӏэкӏи хуэхьэзыру дунейм траутӏыпщхьэ ди щауэхэм я дуней тетыкӏэмрэ нобэ интернетым ихьу къэхъу ди сабийхэмрэ лӏыпӏэ иува нэужь зэщхь зэрымыхъунур къыдгуроӏуэ. Мобы лъэкӏыр мыбы лъэкӏынукъым, мыбы лъэкӏари модрейм лъэкӏыну къыщӏэкӏынкъым, ауэ сэ сызэреплъыр нэгъуэщӏущ. Дэ ди хабзэр ди лъым хэтыжын хуей. Абы пхъуэж хэмытыну ӏэмал имыӏэу сыт хуэдэ лъэпкъми яӏэщ нэхъыжьым пщӏэ хуэщӏын хуейр, цӏыхубзым пщӏэ хуэщӏын хуейр, мыдрей мыст, ауэ дыкъызэрыхэщ цӏыху къыщӏыхьэм укъызэрытэдж сэ сщӏэрэ. Нэхъыжьыр ижьырабгъу, мыдрейр и сэмэгурабгъу, мыдрей. А тӏэкӏу, а псоми ящӏэ тӏэкӏур Ар зыӏэпщӏэдгъэху хъунукъым. Ар сыт щыгъуи тхэлъын хуей. Мыдкӏэ хьэгъуэлӏыгъуэ екӏуэкӏыкӏэхэм сытепсэлъыхьынщи, сыхэӏэбэнукъым. Нобэ къытхыхьакъэ дызыхэс къэралышхуэм ди жагъуэ, сэ си жагъуэ зэрыхъунщи, адрейхэм я гуапэми, тӏури зыбгъуэдэсу щысу, къихьэрэ къыздэфу, зым зым иригъэшхыжу ахэр Ар сэ си дежкӏэ зэгъкъым икӏи къезэгъкъым. Ауэ къытхыхьа, сыт тхуещӏэну, зыри тхуещӏэнукъым. Нэхъыжь тӏэкӏур тӏэкӏу моуэ сэ сщӏэрэ, дытхьэусыхэн щӏалэгъуалэм ящӏынущи, уэри ар абы уже хыхьа, абы зыри тхуемыщӏэну. Мис апхуэдэу ӏэмалыншэу къытхыхьэхэм дэ зыри тхуещӏэнукъым. Ауэ сыт хуэдэ нэхъыжьми щӏалэгъуалэр иубу щыта щхьа, сэ апхуэдэу жысӏэнукъым. Нобэрей ди щӏалэгъуалэр дэ нэхърэ нэхъыфӏщ. Нэхъыфӏщ, дэ абы я пӏэм дыщитым щыгъуэ, дэ зыхэдмылъхьа куэд, дэ зыхэдмыщӏыкӏа куэд нобэ абы зыхалъхьащ икӏи хащӏыкӏри, сэ абы срогушхуэ. Ар лӏыпӏэ иувэмэ, ар ныбжь нэсу щытым, абы къащӏэхъуэну щӏэблэр нэхъ гъэбэгъуауэ ар яхэлъыну жызори, мис ар абыкӏэ сэ гушхуэныгъэ сиӏэщ. Анахь тынаӏэ зытедгъэтын фаер сыда? Тымыгъэкӏодынэу, мыр тӏэкӏэзы хъущтэп пӏонэу, анахь тынаӏэ зытедгъэтын фае тилъэпкъкӏэ сыда? Мыр, мыр, мыращ жысӏэу къыхэзгъэщынукъым, Светэ. Мыбыр тӏыгъын хуейщ, абы жыпӏэм зыр къыхэбгъэщым адрейр дгъэкӏуэд хъуну къокӏ. Хьэуэ. Зыри хэдз хъунукъым, ауэ зы хэдз хъунукъым ди хабзэм. Нобэ къыздэсым Совет Союзым мыбыкӏэт, мор коммунист, мыбыкӏэ жыӏэу, а къомым къыздрахьэкӏыу нобэ а ди нэхъыжьхэм ӏуэрыӏуатэкӏэ къытхуахьа. Нобэ дэ а мащӏэ тӏэкӏу диӏыжым Мыр нэхъыфӏщ, мыр нэхъ ӏейщ жытӏэу дэ зыхэдзынкӏэ ӏэмал диӏэкъым. Уеблэмэ, иджыри къэс дымыщӏэ къэдулъэпхъэжурэ мыри хабзэм щыщ жытӏэу къыхэдгъэхьэн фӏэкӏа, сэ дэнэ хэт сыхуэзэми, си гур хохъуэ, мис мыр хабзэм щыщ щыжаӏэм дей гъэхуауэ содаӏуэри, хэт сыхуэзэми яжызоӏэ мыри хабзэм щыщ жысӏэурэ. Ди хабзэм Нэхъыжьхэм ящӏу, мис мыр къэтщӏэжащ жытӏэу хэтлъхьэн фӏэкӏа хэбдзыну зыри хэткъым. Мыр гъэпсыкӏэ дуней псом, сэ къызэролъытэм щхьа ар емыкӏуи сыкъэвмыщӏ, дуней псом псэукӏэ гъэпсыкӏэ ди лъэпкъым фӏэкӏ нэхъ дахэ зимыӏэу сэ сыкъызолъытэж. Ныбжьыкӏэхэр пшӏодахэх, губзыгъэх оӏо, сыкъыодэӏушъ, сыгу рехьэ уи гупшысакӏэ. Нахь ныбжь зиӏэхэр ары джыдэдэм макӏо хасэм хэтхэри, аба? Ахэмэ ныбжьыкӏэхэм мо ядагъо горэ къызэрэхагъэщыщтыр ары нахь ягугъур. Къапӏорэп зы дагъо, тиныбжьыкӏэхэр хъупхъэх оӏо, тӏэкӏу зэблэхъугъэхэми джырэ дунаем Яеплъыкӏэхэр нэмыкӏми тиныбжьыкӏэхэр хъупхъэх оӏо. Ахэмэ неущрэ. Мафэ зэряе ошӏэн фай, ай пае уубынхэу уфаеп, укъащэтхъо. Къалэжьым. Ди ныбжьыщӏэм бубын хуейуэ къалэжьым. Ӏэмалыншэу зыгуэр убын хуейуэ щытым, иныкъуэ цӏыхухэм ныбжьым и закъуэ къахуокӏуэ зыри имыгъусэуи, абы къыхэтхыфынущ быубын хъун, ауэ. Етӏани тшӏогъэшӏэгъоныгъ тэ тыныбжьыкӏэ зэхъум тызфэдагъэм, коммунист зэманым, совет зэманым лъэпкъ гупшысэ тимыӏэу тыщытыгъ, тэй нахь дэгъух мыхэр оӏо. Шэч хэлъкъым, зы шэч хэлъкъым. Иджыри вжызоӏэри, дэ дыздыхуашар, дэ урысыбзэкӏэ драгъаджэу адыгэбзэр пщӏэным, къуажэм сикӏыу университетым къалэм сыщыщӏэтӏысхьам щыгъуэ, къалэм дэс адыгэхэм адыгэбзэкӏэ упсалъэм ауану къоплъу щыта, жаӏэфтэкъым. Емыкӏущ жаӏэу, ауэ мыр адыгэбзэкӏэ мэпсалъэ жаӏэу ар яфӏэауану щыта. Ауанкӏэ нарт жаӏэу-щэ? Мыр нарт жыӏэу а нартыр иджысту зридгъэлӏу жытӏэ Пэсэрэ щхьэкӏэ. зэманым къыхэкӏыгъэшъ, Нтӏэ, пасэрей, ятӏонэрэ нтӏэ, чӏыпӏэ фэдэу, аба? мы нартхэр жаӏэу, ахуэдэу ар ауэдэу щыта. Джы нарт къызыуӏокӏэ огушӏо. Сынарт Иджы, лӏыхъужъ. атӏэ, а нарт жызыӏар иджы мэгушхуэ. Иджы дэ дызыхуэкӏуэныр нобэ зи сабийхэр адыгэбзэ езымыгъасэм зыхыхьэну гъащӏэм адыгэбзэ зымыщӏэм ауану хыхьэнущ а гупыр. Зы шэч къытесхьэкъым сэ абы. Нобэ сабий къэхъум адыгэбзэ имыщӏэу сэ сыадыгэщ жиӏэу утыку иувэм, ар адрейхэм щхьа ауан хъунущ. Пшъэшъэ цӏыкӏумэ къырахьакӏы уи Иналы ипшъэшъэжъые цӏыкӏу. Ай адыгабзэ еогъашӏ адэ? Абы сэ къыслъысым зэзэмызэ иджыри къэс моуэ къэсщтакъым ар сэи. Адрейхэм яхуожэ, сэ сыкъызэрилъагъур къызэрызмыщтэнур и гум ищӏэ хъунщ, моуэ ещӏ Дани, Дани жи занщӏэу. Янэ дэхэ дэдэу адыгабзэкӏэ мэгущыӏэ, яти ары. Рагъэшӏэшъущтэу къыпшӏошӏа джыдэдэм телефонхэр сабыймэ аӏэгу илъ, урысыбзэр мамэу ӏэгум къегущыӏыкӏы джыдэдэм. Иджыри мис мыбы щагъашхэкӏэ А урыс псысэ цӏыкӏухэр хутралъхьауэ моуэ ирагъэплъу, машинэкӏэ къыщрашэкӏыу ауэдэу зэ гу лъыстати, и адэри и анэри згъэуври яжесӏащ. Зыр къащтурэ, зымкӏэ адрейм сынывэурэ тӏури фызукӏынущ мыр зыгуэркӏэ урысыбзэкӏэ псалъэм жысӏэри. Сэ Алыхьым сыщихъумэ жызоӏэ абы урысыбзэ ӏурылъыну, ауэ ӏурылъми сэ псалъэ узот, ар адыгэбзэм тесшэжыну сэр фӏэкӏа хэмыт. Къушъхьэ Нала цӏыкӏуми адыгабзэр ӏулъэу, адыгэ намысыр ышӏэу зэрапӏущтым тицыхьэ телъ. Адыгабзэр дахэу зышӏэрэ татэрэ, нанэрэ, нырэ, тырэ арапӏу. Къушъхьэхэм къахащагъэ нысэхэри ежьхэм афэдэх, адыгэ ӏофым пыгъэнагъэу пылъых. Нысэ нахьыжъэу Оксанэ адыгэ джэгухэр Налчык щызэхащэхэмэ пшъэшъэ хэщэу ахэлажьэ, нысэ нахьыкӏэу Радимэ, ар Инал ишъхьагъус, адыгэ шъуашэхэр дэхэ дэдэу едых. Къызхащагъэ лӏакъом ыцӏэхьэу шъошэ салон Налчык къыщызэӏуихыгъ. Мис мы япэ фащэ цӏыкӏур ди пхъу цӏыкӏум хуэтщӏауэ щыта лъэтеувэм щыгъуэ. Мы фащэм къытекӏри икӏи мис мы И анэмрэ и пхъумрэ зэщхьу мис мыпхуэдэу фащэхэр дауэ щыта. Ныситӏури ӏорышӏэхэу, шъабэу псалъэхэу, ӏэдэбыныгъэу ахэлъыр ахэплъагъэу мэзекӏох, къызхэхьагъэхэ унагъом игупсэфыхьагъэх. Гуащэ пщы афэхъугъэхэу Къушъхьэ Робертрэ Хьалимэтрэ янэ-ятэхэм афэдэ хъугъэх. Къытхущытщ, зэрыплъагъуращ къызэрытхущытри. Тхьэмадэмрэ нысэмрэ я зэхуаку дэлъын пщӏэ нэмысыр псоми дощӏэ, ауэ емыкӏу сыкъэфщӏынкъым, мис унагъуэм сыкъызэрихьэрэ япэ махуэ лъандэ пхъум хуэдэу къысхущытщ. Сэри ӏуэху гуэр сиӏэм, ӏуэху гуэр дэзгъэкӏын хуеймэ, зэпымыууэ къысщӏоупщӏэ, дауэ ухъурэ, хъурэ, зыгуэркӏэ сэбэп сыхъуну. Чэнджэщ къуиту ауэдэу щытщ, ӏуэхур зэфӏэкӏыхуи иригузавэу, къыпщӏэупщӏэжу, дауэ хъуат, зыхуэхъуат жиӏэу мис ауэдэу щытщ. Пэжу жысӏэнщи, унагъуэ сызэрихьэрэ зэи сынысэу зыкъысщыхъуакъым. Сыт щхьа жыпӏэу щытмэ, си гуащи си тхьэмади ипхъу хуэдэу занщӏэу къысхущытын щӏадзати, сэри папэ, папэ, мамэ жысӏэуэ мис апхуэдэу яужьым ситу фӏэкӏамэ, Зы махуэ нобэ къыздэсым срапхъуу фӏэкӏамэ, зыкъысщыхъужакъым сынысуэ. Къушъхьэ Роберт къыдэхъугъэм рыраз. Ныбджэгъу хьалэлхэр къош-шыпхъу фэхъугъэхэу игъашӏэм къыготых. Унэгъо зэкӏужь дахэ ыгъэпсыгъ. Ибын ыпӏугъ. Ыгъэсагъ, ылэжьыгъ, щыӏэныгъэм алъакъо пытэу рыкӏошъунхэу хищагъэх. Джы ежьым нахь гъэпсэфыгъо зэманыр ыгъотыгъэу илъэпкъ фэусэ, фэлъаӏо дунаем ыпсэ пытэу тетынэу. Адыгэ лъэпкъым сыд къыдэхъунэу узфае? Мы дунейм дытезэшэну сыхуей. Нобэ псоми захузогъазэри жызоӏэ. Адыгэм къалэну иӏэр нобэ бын нэхъыбэ зригъэпэщу, ар зрипӏыжын ахъшэ нэхъыбэ къилэжьын хуейуэра. Аращ дэ къалэну диӏэри. Нобэкӏэ абы дытевгъэт.